Suṇātu me bhante saṅgho. Idaṃ saṅghassa kaṭhinacīvaraṃ oppannaṃ. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinacīvaraṃ puññabhaṇḍassa bhikkhuno dadeyya, kaṭhinaṃ attharituṃ. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho. Idaṃ saṅghassa kaṭhinacīvaraṃ oppannaṃ. Saṅgho imaṃ kaṭhinacīvaraṃ puññabhaṇḍassa bhikkhuno deti, kaṭhinaṃ attharituṃ. Yassāyasmato khamati imassa kaṭhinacīvarassa puññabhaṇḍassa bhikkhuno dānaṃ, kaṭhinaṃ attharituṃ. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinacīvaraṃ puññabhaṇḍassa bhikkhuno